Советон ӕфсӕдтӕ фашистон ӕрдонгтӕй Курск куы ссӕрибар кодтой, ууыл ацы аз ӕххӕст кӕны 76 азы. Курскы къӕлӕтты советон ӕфсӕдты тыхы руаджы знаг бӕрзӕйсаст кӕй фӕци, уый комкоммӕ сахадыдта Советон Цӕдисы уӕлахизыл. Курск тохы уыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты сӕйрагдӕр тохтӕй иу. Цыд 49 боны, фӕндзӕм июлӕй дыууын ӕртыккӕгӕм августмӕ. 1943 азы уалдзӕгмӕ советон-гермайнаг фронты сӕвзӕрд йӕ арф 150, йӕ уӕрх та 200 километры кӕмӕн уыд, ахӕм къӕлӕт. Схуыдтой йӕ Курскы къӕлӕт. Апрелӕй июньмӕ фронты уыд оперативон ӕрлӕууӕн. Фӕрстӕ сӕхи цӕттӕ кодтой сӕрдыгон кампанимӕ. Операци схуыдтой «Цитадель». Ӕмӕ хъуамӕ суыдаид 1943 азы Хурыскӕсӕн фронты Германы ӕфсады генералон разӕмбырст. Ацы операци сӕххӕст кӕныны тыххӕй немыцӕгтӕ ӕрӕмбырд кодтой йӕ иумӕйаг нымӕц 900 мин адӕймаджы кӕмӕн уыд, ахӕм ӕфсад. Цитадель сӕйраг нысӕнттӕй иу уыд Прохоровкӕйы станицӕйы Сырх ӕфсады фӕстауӕрцтӕ ныццӕгъдын. 12 июлы уым ӕрцыд историйы ӕппӕты егъаудӕр танкты тох. Дыууӕрдыгӕй дзы уыд 6000 танчы ӕмӕ 2 милуан хӕстоны ӕмӕ 4000 хӕдтӕхӕджы. Тохы рӕстӕджы фӕмард сты бирӕ командыгӕнджытӕ, танкисттӕ. Немыцаг ӕфсӕдтӕн та сӕ бон нал сси размӕ ацӕуын. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты историйы сӕрмагонд бынат ахсы Курскы сӕрыл тох. Йӕ ӕгъатырдзинад ӕмӕ йын йӕ хъомысмӕ гӕсгӕ абарӕн никӕцы тохимӕ ис. Сӕ хъайтардзинады тыххӕй 100 000 салдатӕй фылдӕры схорзӕхджын кодтой ордентӕй ӕмӕ майдантӕй. Курскы къӕлӕты тох бындур ӕрӕвӕрдта Стыр Уӕлахизӕн.